Dychwelyd I Gilmeri. Lle ar ei hanner yw Cilmeri. Yn daclusach nag y bu, ond eto does dim arwydd ffordd pendant I dynnu sylw. Cadeiriau brau yn dal I dystio nad oes fflyd o ymwelwyr yn cael ei cymell I ddod yma. At y maen a glidwyd o gadernid Gwynedd. Hanner tisw, a chasgliad bach o negesheuon wrth y gofeb. A phan godi'r ceuad y ffynon lle golchwyd pen Llywelyn, does dim dŵr yn ddi. Hanner lle bob tro. Glaswell wedi dorri, ond heb I hel. Dau hysbysfwr newydd yn dweud hanner yr hanes. Rhwng y maen a'r mydandod, dawr gwir. A'r cofio. Lle'n bwrpasol ar ei hanner yw Cilmeri. Rhag ofn I ni feiddio cofio gormod.